lasado nyo carito di antara kita badu. Adilah banyak berubah, indah mungkin rasanya denai batahan. Dulunya kita sungguh bahagia menjalani rumah tangga kita, sabalun ado urang katigo. Makan juga rempun indah ado masalah dalam rumah tangga kita. Semenjak keluarga adia mencari kesuksesan kita, Allah banyak asuangan pitanan tiba. Adia pun mode itu indah percaya jodenai. Salamo kok kita sukses bukan karena keluarga dia, tapi ikut hasil perjuangan kita berdua. Habislah sado nyo carito di antara kita badu. Adilah banyak berubah, indah mungkin rasanya denai batahan. Dulunya kita sungguh bahagia menjalani rumah tangga kita, sabalun ado urang katigo.